Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ҫулсене пӑхса тӑракан пӗрлешӳсем юсав ӗҫне пикеннӗ. Шӑтӑк-путӑкланнӑ лаптӑксене вӗсем вӗри асфальтпа саплаҫҫӗ. Уйрӑмах транспорт йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӑл шутра М-12 автомагистрале тунӑ май сиенленӗ ҫулсене йӗркене кӗртесси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче регион ҫулӗсене пӑхса тӑракан пилӗк организаци юсав ӗҫне пикеннӗ. Воддорстрой предприяти, сӑмахран, малтанах Сӗнтӗрвӑррипе Шупашкар районӗсене тимлӗх уйӑрнӑ. Унтан Ҫӗрпӳ, Патӑрьел, Комсомольски тӑрӑхӗсенчи ҫулсене йӗркене кӗртме тытӑннӑ. Халь вот ҫанталӑк майланса кайнӑ хыҫҫӑн эпир пуҫларӑмӑр вот уже комплекслӑ ӗҫлеме, вӗри асфальтпа сарма. Чӑтӑмлӑрах тӑрать теспет. Цивильск-Красноармейск участокӗнче манӑн содержанийӗнче 10 ҫухрӑмта 140 метр. Халь эпир паянхи кун вот саккӑрмӗш, тӑваттӑмӗш километрта ӗҫлетпӗр. Воддорстрой предприяти тӑхӑр муниципалитетри ҫул-йӗре тимлесе тӑрать. Унӑн ертӳҫи Леонид Евдокимов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫул тытӑмӗ пӗтӗмӗшле илсен лайӑх хӗл каҫнӑ, ытлашши юхӑнман. Планпа пӑхса хунӑ ӗҫсене ака уйӑхӗн ҫурринче вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Чӑн та, йывӑрлӑхсем те пур. Материал хакланни, конечно, питӗ пӑшӑрхантарать, мӗншӗн тесен вӑл хакланчӗ икӗ хут та яхӑн хакланчӗ. Ку, паллах, ӗнтӗ правительство пире ҫак ыйтусем ҫине тимлӗ тимлӗх уйӑрасса шанатпӑр. Тимлӗх уйӑрмасан ӗнтӗ ҫак ӗҫсе туса пыма йывӑртарах пулать. Материалсен калӑпӑшӗ хӑш тапхӑра ҫителӗклӗ? Ну, пирӗн материал калӑпӑшӗ пӗр ик уйӑх, виҫ уйӑха пирӗн ҫителӗклӗ. Аса илтеретпӗр, пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ автоҫулӑн улттӑмӗш тапхӑрӗ пирӗн республика урлӑ выртать. Йывӑр тиевлӗ машинсем строительство материалӗсене турттарнӑран ҫывӑхри муниципалитетсен ҫулӗсене аркатни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ҫавӑнпа та кӑҫал юсав ӗҫӗсен калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан сиенленнӗ лаптӑк 276 пин тӑваткал метр чухлӗ нумайланнӑ. Уйрӑмах Аниш, Шупашкар, Сӑр, Нурӑс, Патӑрьел, Елчӗк, Йӗпреҫ, Березовка, Кудеиха ҫулсем пӗтнӗ. Вӗсене йӗркене кӗртес тӗллевпе иртнӗ эрнере транспорт министрӗ Владимир Осипов республикӑра ӗҫлекен автобан тӗп подрядчикӑн представителӗсемпе тӗл пулнӑ. Ун вӑхӑтӗнче МО-12 ҫул строительствин проектпа смета документацине 200 ытла ҫухрӑм регион пӗлтерӗшлӗ тата вырӑнти ҫулсене юсассине кӗртсе хӑварнӑ. Хальхи вӑхӑтра енсем килӗшӳсем алӑ пусма хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.